Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana wa qaddarana wa radiya alaina min ummati Sayyidina Muhammad, ummatu Sayyidina Muhammad, ummatun marhumatun, ummatun al-akhirun al-awwalun. Sholatan wa salaman daimain mutalazimain ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad al-mab'usi rahmatan lil alamin, al-qaimi bi huquqillah. Ma dhaqat illa farajahallah, la haula wa la quwwata illa billah. Wa ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma Rabbi yassir, yassir ya muyassir wa la tu'assir. Ya Rabbi tammim bil khair. Innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir, amma ba'du. Hadratal ulama al-a'izza, para kiai, para tokoh masyarakat, para sesepuh masyarakat, para tokoh agama, asatid, asatidah, wabil khusus seluruh jajaran Jam'iyah Nahdlatul Ulama, baik tingkat MWC maupun ranting dan anak ranting, jajaran syuriah maupun tanfidiyah, beserta lembaga dan banum-banumnya, wabil khusus Al-Karim, Ibnil Karim, Akhil Karim, Kiai Haji Ali Murtado. Beliau di NU angkatan 45. Moga-moga beliau panjang umur, sehat walafiat, diberi kemampuan untuk berkhidmat selamanya di Nahdlatul Ulama, sehingga beliau wafat dengan membawa Nahdlatul Ulama. Amin. Allahumma. Man mata bi Nahdlatil Ulama mata bi husnil khatimah. Barang siapa yang mati membawa Nahdlatul Ulama, maka dia pasti mati dengan husnul. Amin, Allahumma. Ya ayyuhalladzina amanu la tamutunna illa wa antum muslimun. Itu artinya, menurut Indonesia, man mata bi Nahdlatil Ulama mata bi husnil khotimah. Moga-moga yang jadi pengurus NU tetap di NU sampai menghadap kepada Allah membawa NU. Amin, Allahumma amin. NU di Indonesia nèka ibaratkan orèng sè bâdâ neng dâpor. Padâna bân muslimat nèka sè ala ola, sè ala ola bahan-bahan dari Al-Qur'an, bahan-bahan dari sunnah nèka. Karena Al-Qur'an nèka dhâbuna Allah, ta' bisa, ta' èpabisa padâ kalabân dhâbuna budayawan otabâ ahli napa nyamana filsuf. Bahkan untuk memaknai Al-Qur'an harus tahu hadis. Karena Al-Qur'an nèka diturunkan kepada Kanjeng, "Inna anzalna dzikra litubayyina linnas." Engko' noronnaghi dâ' ka bâ'na Al-Qur'an sopajâ bâ'na menjelaskan, Muhammad, dâ' ka ummatta. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka merupakan the best per excellence of Holy Mani Quran. Al-mufassir munfarid ma fil Quran. Qaulun Nabi, fi'lun Nabi, takrirun Nabi nèka Al-Qur'an. Qaulun Nabi, fi'lun Nabi, takrirun Nabi nèka èkoca' sunnah. Dhâddhi dhâbuna artèna Al-Qur'an, ghuli ennengnga artèna Al-Qur'an, maka Kanjeng Nabi nèka Al-Qur'an yang berjalan. Samponna Kanjeng Nabi nèka sèdhâ, èperres sunnah nèka. Sèngko' bâdâ Sahih Muslim, Sahih Bukhari, bâdâ Sahih Tirmidzi, bâdâ Ibnu Majah, bâdâ napa nyamana Rawahu Tis'ah, Rawahu Sab'ah. Karana pon nèka kabâdâ'ân ta' padâ bân Kanjeng Nabi. Bâdâ lècèk-lècèk sakonè' arèya hadis sè riwayattaghi. Sè èkoca' nèka jamaah, sehingga kita nèka èkoca' Ahlus Sunnah wal Jamaah. NU nèka punya semboyan, "Nahnu qaumun dinuna bifahmi salafil ummah minal kitabi was sunnah." Kita nèka merupakan sekelompok orèng sè aghâma kita nèka berpijak kepada Al-Qur'an dan Sunnah, tapi dengan pemahaman ulama-ulama seppo. Salaf. Man hum salaf? Pasèra mereka yang dikatakan ulama salaf? Sè èkoca' ulama salaf nèka è dâlem akidah, èngghi panèka para sahabat. Samarèna sahabat nèka khalaf. Nèka, al-khalaf wal khalaf, ma dama fil khalaf, ma fis salaf. Generasi khalaf èkoca' generasi khalaf, salama neng khalaf nèka bâdâ napa-napa sè bâdâ neng salaf, aqidatan wa ibadatan wa mujahadatan. Baik akidana, ibadahna, maupun cara berperang dengan hawa nafsunya, mujahadah. Nèka para tan-tarètan, iman, mattana nèka, akidah, ibadah, mujahadah nèka mattana iman, Islam, ihsan. Kita nèka napa? Napa termasuk khalaf, napa termasuk ta' termasuk? Pètom pè. Tapè alhamdulillah, kita nèka andi' guru nèka. Dhâddhi tokang massa', ulama sè bâdâ neng NU nèka tokang massa'. Alhamdulillah. Mon kita nèka ngala' bâdâna neng Al-Qur'an bân Sunnah, teroris kita, radikal kita. Sakejjhâ', sakejjhâ', Allahu Akbar. Sakejjhâ', sakejjhâ', Allahu Akbar. Jangankan napa nyamana dâri Al-Qur'an bân Sunnah, sè bâdâ neng kètab, dhek-bâdhegghân bhâi pon tanpa èperres kalabân napa nyamana ghuli ennengnga salaf. Ulama seppo kita, guru-guru sè bâdâ è pesantren nèka, seppo-seppo nèka, Kè Hasyim Asy'ari, kemudian Kè As'ad, Kè Samsul, kemudian napa nyamana, sè ri'-bâri'na Kè Sufyan, sè ri'-bâri'na nèka, napa polè Kè Hasyim Asy'ari. Nèka para tan-tarètan. Dhâddhi ghuli ennengnga ka'rowa merupakan ma'na dâri Al-Qur'an bân As-Sunnah. Sehingga molod nèka jhughân para tan-tarètan sadhâjâ, massa'na para salafun sholeh. Maka lamon bâdâ ngoca' molod nèka bid'ah, nèka kèng korang jhâu. Berpiknik korang jhâu. Mungkin kopina korang kecceng nèka. Korang informasi pon, korang mendapatkan banyak informasi, sehingga nèka molodhân èkoca' bid'ah, holan èkoca' bid'ah, olem-olem èkoca' bid'ah, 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 polana ta' pernah ditindak tandu'i otabâ ta' èkalakonè sareng Kanjeng Nabi, punten. Mon pas molod nèka bâdâ è Qur'an, cerèmè Pangèran. "Ya ayyuhalladzina amanu antaqidu," molodhân neng bulân Molod. Kan cerèmè. Maka makna-makna yang tersirat, bukan yang tersurat, èontallaghi ka walina Allah. Di wali, mabâdâ molodhân bân, malè ta' atokaran. Neng molodhân rèya bâdâ salèng sadhâka. Bisa nambâi èlmo, bisa mènta sombhângan. Ghi napa bhunten? Bisa maca sholawat. Orèng maca sholawat nèka, para tan-tarètan sadhâjâ, bânnè ghun sè maca bân orèng towana mèlo barokana sholawat, ghânjhârân sholawat. Seluruh umat Nabi Muhammad sajhâghât mèlo sholawat. Bânnè ghun coma sabungbung, sasapudi, sasumenep, sa-Indonesia, tidak. Satu sholawat. Walaupun satu sholawat akan dibalas 10 sholawat. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha, wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha." Karna orèng sholawat nèka ra'-para' padâ bân nyembu'a kowasèpon possa'. Kanjeng Nabi nèka possa' pon. Dâri Allah Subhanahu, ta' bhuto ka sholawat ghulâ, ta' bhuto, cokop pon dâri Allah. Dâri napa? Dâri possa'na rahmatta Allah, paparèng Allah Kanjeng Nabi, sampè' Kanjeng Nabi nèka èampongè. Sadhâjâ ngampong ka Kanjeng Nabi. Jhâ' sakènga Kanjeng Nabi nèka tidak dikitabkan, sobung sadhâjâ sè bâdâ nèka. Muhammad aslul asil. Kanjeng Nabi nèka asal dari seluruh yang ada. Jhâ' sakènga tadâ' Kanjeng Nabi, sobung para nabi, para rasul, sobung malaèkat, sobung sowarghâ naraka, aras, arè, bulân, bintang gemintang, ghunong gemonong, tasè' bân èssèna sobung, ghulâ bân biyân sobung. Jhâ' sakènga Kanjeng Nabi tidak diciptakan. Possa' pon bisa èampongè, "Wa kulluhum min Rasulillahi multamis." Nah, kita sè bhuto Kanjeng Nabi, sè pon possa' nèka, èsambiyâ, "Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim." Sè possa' èsembuwi aghili ta' aghili? Ghili nèka sè èkaparlo bân orèng sè maca sholawat. Bân dâri ghili nèka bukan hanya yang membaca, kedua orang tua yang membaca, tapi seluruh umat Nabi Muhammad sejagat, al-ahya wal amwat, baik sè odi' maupun sè matè, mèlo nèka manfaat barokah hikmana sholat. Neng kanja Nabi Ibrahim nèka cè' terrona untuk menjadi umat Nabi Muhammad, karena memang pahala dari ibadahna umat Muhammad nèka luar biasa. Sedikit, tapi tidak kalah dengan mereka yang punya umur 900, 900, 500, 700. Umat sebelumnya nèka jhâng-lanjhâng umur, tarètan. Umat Nabi Muhammad nèka sulit umur 100. Kanjeng Nabi dhibi' 63. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tang umat rèya umur antara 60, 70. Lamon lebbi dâri 70, ajiyâ diskon dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala." Kanjeng Nabi 63. Tapè, makè omor 50, 60, ta' kala ka sè 900. Anapa? Karena ibadahna umat Kanjeng Nabi ada pelipatgandaan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Torè paghâghâ kita nèka menjadi umat Nabi Muhammad, ta' mènta semata paparèng dâri Allah. Amin, Allahumma. Nabi Ibrahim nèka atapa, tarètan, beberapa bulan nèka neng Gunung Turisina untuk diizinkan bân Allah menjadi umat Nabi Muhammad. Tapi tidak ada izin dari Allah karena timing waktu nèka terlalu jauh. Engko' ghi' ngotosa pan-bârâmpan nabi samarèn Ibrahim. Jhâu ghâllu jârèya, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa Nabi Ibrahim nèka ma' napa nyamana terro dhâddhi umat Nabi Muhammad, terro dhâddhi tarètan ghulâ bân biyân. Padâ bân ghulâ termasuk umat Nabi Muhammad, karena memang umat Nabi Muhammad nèka umat yang luar biasa. Makè dâteng di-budi, tapè maso'an ka sowarghâ dâ'-adâ'. Nahnul akhirunal awwalun. Kita di-budi dâtengnga, tapè dâ'-adâ' maso' sowarghâ. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi torè sè pon bâdâ neng NU jhâ' war-kalowar. Sè bâdâ neng lowar NU, pong-pong nèka para tan-tarètan ghi' bukka' è labâng, nèka jangan sampai ketinggalan kereta, sè bâdâ è lowar dhuli nyaman, nèka padâ bân noro' kereta ka rowa. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Seseorang nèka akan dikumpulkan beserta orang yang dicintai. Sampèyan mon cinta ka ulama, ka wali, bhâkal apolong bân ulama, bân èdu'aè. Nèka diayomi, nèka dipantau, walaupun sampèyan nèka ghi' ta' matè, mereka pon sèdhâ neng tempat istirahatta. Dipantau sampèyan nèka. Mèlana bâdâ dhâbu dâri Kiai Hasyim Asy'ari, "Sapa-sapa sè dhâddhi pengurus NU tang santrè, makè ta' mondhuk kassa." Napa artèna? Bhâkal napa nyamana èpantau bân beliau nèka, èjâgâ, èso'onnaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' kèra kakorangan. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ, dhâddhi, alhamdulillah, Indonesia andi' NU tokang massa', tokang massa'na Napa nyamana dalil-dalil sè bâdâ neng Al-Qur'an bân sè bâdâ è dâlem koki, kokina. Koki nèka kan tokang massa'. Nah, kita nèka ghun nyaman ngakan. Kaldu umpamana, ta' osa namen bherrâs dhibi', ta' osa napa nyaman palappa, ta' osa namen cabbhi dhibi', saang, bâng potè napa. Ènamennaghi pas èkocekkaghi pas èpadhâddhi kakanan sè lem. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Bâdâ molod, bâdâ hol. Nèka kakanan-kakanan lemma' la-olana para walina Allah ulama. Amin, Allahumma. Pon. Kaulâ polana acaca NU, polana NU neng kanjeng nèka. Napa nyamana, alhamdulillah, odi'. Lebur kaulâ. Karna kaulâ nèka makènè'-kènè' bâ'-jubâ' Syuriah NU di Situbondo. Lambâ' pernah dhâddhi Pagar Nusa, bahkan neng Pasti. Pernah dhâddhi kaulâ neng Bahsul Masail, LBM. Pernah kaulâ nèka dhâddhi neng RMI, Rabithah Ma'hadil Islamiyah, sè nanganè pondhuk-pondhuk. Akhir-akhir nèka kaulâ pon la towa, èpènta bân ca-kanca, èsabâ' neng Syuriah. Akhir nèka ghi' buruwân kaulâ èsabâ' neng Syuriah sè seppo Jatman, Jam'iyah Ahli Mu'tabarah, At-Tarekat Mu'tabarah, Nahdlatul Ulama sè mangayomi pan-bârâmpan tarekat. Tarekat sè mu'tabar sampè' tarekat èmassa'aghi nèka para tan-tarètan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Eppa' kaulâ NU, embu' kaulâ nèka dhâddhi muslimat, napa, 13 periode kalè. Nèka para tan-tarètan, mulai dâri odi' sampè' sèdhâ beliau nèka ketua muslimat. Polana lambâ' mon bâdâ rapat, ummi sè nangghung, nyambelli sapè, nyambelli embi'. Dhâddhi, napa nyamana rèng NU nèka, N noro' U urunan. Polana modal lambâ' nèka èpadhâddhi ketua terros. Polana ngebbosi terros nèka. Aba kaulâ pernah dhâddhi pengurus Syuriah sampè' sèdhâ pengurus. Dhâddhi kaulâ, guru-guru kaulâ NU kabbhi, Kè Sufyan NU. Polè Kè Maimun Zubair NU. Polè napa nya, Gus Dur, kaulâ pernah ada di Tebuireng 13 tahun. Aghuru ka Gus Dur kaulâ. Nèka NU. Kemudian Gus Semmi', guru kaulâ neng Al-Falah, NU. Gus Da, Gus Din, nèka kancana Aba neng NU. Kè Saifur Rijal Genggong, nèka NU. Kè Dul Wafi kaulâ pernah noro' hataman neng NU. Kè Hasyim pernah kaulâ ngajhi hataman neng Nurul Jadid, NU. Dhâddhi mon kaulâ ta' NU, dhalim. Mon ta' NU, dhalim, ta' kèra apolong polè bân orèng, kaulâ ta' lan-jhâlânan, makè pon osom partai. Makè pon osom rebbhu'ân korsè, tan. Mangkèn kan bânnya' lagi aè rebbhu'ân korsè, karo. Tapè nyoblos kaulâ. Nyoblos. Ya, yang wajib nèka, nyoblos wajib, pil-pil nèka wajib, ya. Napa? Kaulâ kan ta' noro' partai polana dâpora partai nèka na'-kana'. In-mainan karo kemerdekaan, ghâbây in-mainan. Kun para masa bâdâ partai ngompol tèkos-tèkos nèka. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mon NU ngompollaghi sholawat, sholawat. Enten kaulâ ta' bâji' ka partai, atarètan kaulâ bân PKB, bân P3, bân Golkar, bân bânnya' kanca kaulâ, bân polisi bânnya'. Nèka. Malah bajingan akanca kaulâ, preman akanca. Tapè pamaca sholawat. Bânnè noro'an. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Para tan-tarètan sadhâjâ, mangkèn nèka pon lèbât sabulân satengnga korang langkong bulân Molod. Ghi napa enten? Tapè anapa ma' Molod? Kita amolod walaupun di luar bulân Molod, polana rabuna Kanjeng Nabi nèka, lahirra Kanjeng Nabi nèka rahmat sè luar biasa, terutama kaum èbhu, nyaè-nyaè, Embhuk-embhuk, nyanya-nyanya, alè'-alè' nèka. Nèka mon jhâ' sakènga tadâ' Kanjeng Nabi, sobung. Sobung rèng binè' neng dhunnya nèka. Makè bâdâ tong duwâ'. Anapa? Mon bâdâ lambâ' sabellunna Kanjeng Nabi lahir ghi' jhâman jahiliyah nèka, èpatè'èn. Nyamana pon jahiliyah. Bânnè otegghâ nèka ta' pènter enten, tapè bâbâtek bân kerrektegghâ matè nèka. Sèngghâ ta' andi' panduman odi' sè teppa', sè pa'-salpa'. Nèka, ta' asambhung ka Pangèran, ta' asambhung ka akhèrat. Ghun coma otegghâ odi', mèlana ca'na sejarah sè ditulis bân orèng-orèng Barat, nèka budaya jahiliyah nèka budaya dâlem parlem. Napa budaya dâlem parlem? Al-kabir ya'kulus shaghir. Sè pènter mempermainkan sè budhu. Sè kaya mempermainkan sè mèskèn. Ghi napa bhunten? Sè kaya mempermainkan sè grup nèka kuat mempermainkan sè grup lemah. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ. Bâdâ sè apangèran ka arè, bâdâ sè apangèran ka kamalowan èbhuna, ka eppa'na, bâdâ apangèran macem-macem. 500 taon sobung Nabi. Sampon Nabi Isa nèka èangkat bân Allah ka langngè', vakum dhunnya nèka. Tidak ada nabi, tidak ada lentera yang menerangi mana jalan yang benar dan mana yang salah. Mana yang benar, mana yang salah. 500 taon. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ. Tadâ' orèng seppona ommat nèka para tan-tarètan. Jahiliyah nèka dâlem partu. Sampè' kaum Ad dengan kaum Khazraj nèka 300 taon aperrang. Sabungbung bârâ' bân sabungbung tèmor 300 taon acarok. Tidak ada yang merelai memisah. Gawat ta' gawat? Gawat, para tan-tarètan sadhâjâ. Diibaratkan dalam Al-Quran, "Ka'annama fi jurufin harin fanhara fihi." Kaum Ad dan Khazraj ada di tubir nèka bibir neraka. Hampir jhâ' sakèng Kanjeng Nabi nèka ta' lahir, jatuh kedua-duanya, kaum Ad dan kaum Khazraj nèka. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, Kanjeng Nabi nèka lahir. Lamon bâdâ orèng binè' lahir, patè'èn. Anapa? Masella' ca'èpon orèng masyarakat jahiliyah. Masella'. Karena orèng binè' ta' bisa perrang. Lebur masyarakat jahiliyah nèka perrang. Lamon adhâghâng, dhâghângan nèka nomade. Dâri kandi ajhâlân ka Jakarta. Lèbât padang pasir. Ontana èberri' sakeddhup. Sakeddhup nèka napa nyamana karowa? Kennengnganna bhârâng tangan kiri karowa. Èberri' padâna bân napa nyamana tèmbhâ. Kennengnganna bhârâng. Èpajhâlân nèka onta nyambi bhârâng, orèngnga bâdâ budi. Sanèka ka Jakarta. 2 bulan lagi bakal ada bazar, nèka pasar besar di Jakarta. Molaè mangkèn ajhâlân pon, sè dâri Sapudi nèka. Nyambi, la orèng binè' ta' kowat. Ta' kowat ajhâlân, èpatè'èn. Kecuali sè din-raddhin. Mon sè din-raddhin, ya obu. Èghâbây napa? Èghâbây salumi. Satu lobang rame-rame. Bilâ pon kèro, èpatè. Nèka budaya jahiliyah, para tan-tarètan sadhâjâ. Alhamdulillah, Kanjeng Nabi nèka lahir, harkat dan martabat seorang perempuan diangkat bân. Sehingga Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-mar'atu imadul bilad, wa idza saluhat fa saluhat, wa idza fasadat fa fasadat." Orèng binè' rèya tiyang naghârâ. Lamon orèng binè'na bhâghus, naghârâ bhâkal bhâghus. Lamon orèng binè'na rosak, naghârâ bhâkal. Dâri nèka seorang ahli didaktik metodik dari Jerman, para tan-, mengatakan bahwa sekolah yang utama dan utama adalah ibu. Generasi nèka bhâghussa ta' bhâghussa tergantung ka èbhu. Sakola'an nomer 2. Sakola'an nomer 2, TK, SD, ibtidaiyah, sanawiyah, SMP, aliyah, SMA, SMK. Nèka nomer 2 nèka. Sè palèng utama dan terutama, al-ula wal aula, Nèka para tanta, ayo man hadanatil umumah. Maklum karana atapa ana' nèka 9 bulân. Ghina bhânten. Amè-kemmè ato'-kento' aè-taè neng embhânan embu' pan-bârâmpan taon. Lebbi bânnya' apolong bân embu' ètèmbhâng bân eppa'. Ghina bhânten. Lè neng kellonan embu' nèka, pembentukan karakter seorang generasi nèka yang napa lagi ditempa nèka. Berrâ' dhâddhi èbhu nèka. Karna lamon pottra nèka korang ajhâr ngalakonè dhusa, para tan-tarètan, dhusa sè èlakonè ana' èpèkol bân. Kullu dzambin fa'alahul waladul ladzi lam yurabba walidah fa alaihima. Sakabbhiyânna dhusa sè èlakonè bân ana' sè bân orèng towana ta' èdidik, ta' tao ka bhendher bân sala, soccè bân najis. Mangkèn bânnya' orèng binè' ta' tao ka haid. Nèka pon perguruan tinggi. Bânnè ka è pondhuk, kèng ghulâ ta' ngabâlâ. Bânnya' orèng binè' ka haid dhibi' ta' tao. Nèka perguruan tinggi, bânnè ka è pondhuk. Gawat ta' gawat? Bârâmma mon pon ta' tao ka haid, bhâjângnga nèka bârâmma? Nèka parlona bâdâ molod, napa? Self correction. Untuk membedah diri kita sendiri, terutama sebagai èbhu dan sebagai bapak. Polana kanjeng nèka molod èpabâdâ bân lembaga pendidikan. Nèka para tan-tarètan. Dhâddhi, panjhennengngan ngaghungè pottra, para tan-tarètan sadhâjâ, dikondisioningkan, napa èsetel untuk menjadi hamba Allah sè soleh. Lha, pendidikan è dâlem Islam nèka sejak dalam rahim. Bânnè ghân-engghân TK, bânnè ghân-engghân ibtidaiyah otabâ napa nyamana, PAUD, tidak. Karo nomor dua, pendidikan dimulai sejak anak nèka ada dalam rahim. Mèlana bâdâ salameddhân pèlèt kan. Bilâ pon lahir èadâni, ghina bhânten? Karowa. Karna ana' nèka, para tan-tarètan sadhâjâ, nyambi fitrah. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Napa fitrah? Cellubhân Allah, sè bilâ ana' nèka lahir ka dhunnya, siap nèka paham, ngartè, menjiwai dâ' ka ma'na sè saongghuna asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Berrâ' dhâddhi rèng towa nèka. Padâ bân kertas tisu nèka. Potè, lembu' nèka mempesona, indah. Lamon bân orèng towana tanangnga nèka èssè oli nyeddhing ka nèka, èssè oli nèka. Lamon èssè abu, kertas tisu nèka èssè abu. Nèka para tante, berani berbuat, berani bertanggung, berani punya anak, berani menyoleh anak, menjadikan anak soleh, hamba Allah, sè teppa' ka Allah, sè bhâghus ka Allah, sè bhâghus ka kabulâna Allah, sampè' dâ' ka mereka yang lagi tidur panjang, yang lagi istirahat dalam pesarean. Ghina bhânten? Neng kanja berrâ', dhâddhi orèng towa berrâ', dhâddhi ustad, dhâddhi kèyaè berrâ', dhâddhi pangasuh pesantren berrâ', pangasuh langghâr berrâ'. Nèka. Nèka para tan-tarètan, akhir nèka justru pesantren sè pabrik generasi nèka sampè' ka kèyaèna dihina, dicaci. Ghi pon la napa ujian dari Allah. Tapè di balik ujian nèka, para tan-tarètan sadhâjâ, bâdâ hikmah. Napa hikmana nèka? Hikmana nèka lembaga-lembaga otabâ pabrik-pabrik generasi soleh untuk introspeksi diri. Bângkiyâ ampon menjalankan nèka tugas untuk mengkondisioningkan generasi. Pondhuk nèka. Mangkèn nèka, bânnya' orèng towa pon ta' napaè ana'na. Bânnya' ghuru, ustad ta' napaè morèd. Bânnya' kèyaè pesantren, ghi karana sap-nyapsap kaman-kaman, ta' napaè santrèna. Sèngghâ santrèna bângal. Polana ta' ètapa. Wuh, mon neng adâ'na kèyaè, bâ'na ana, Cong, èngghi kèyaè. Èngghi. Tèghâr potongan mennana. Tengngana karo èngghi, èngghi kènto. Tapè bilâ pon è budina kèyaè, kèyaè tinju sanèka. Sampè' bâdâ oca', mon bâdâ pakon, bâdâ pa. Walaupun ta' ngoca', coma ghuli kan. Ghuli neng ngoca', "Kamma, wani piro, Kiai?" Anapa? Kiaina ta'. Kè As'ad mondhuk neng Bhângkalan ka Kè Khalil. Ta' patè ngajhi. Ma' dhâddhi kiai rajâ. Nangghâ' muktamar NU. Ma' bisa Kè Khalil atapa. Kè Hasyim santrèna. Pottrana kompoyya sampè' mangkèn. Tidak ada yang menjadi kerikil di tengah masyarakat, yang menjadi duri tajam di tengah organisasi. Sobung. Anapa? Karana Kè Hasyim nèka atapa. Nyai, kaulâ kan tao polana kaulâ mondhuk kassa. Kaulâ èdungngèngè, dikasih cerita bân Kè Syansuri Badawi. Beliau molang Qolyubi neng per-amper masjid, nèka para tan-tarètan, di sela-sela molang Qolyubi, beliau cerita tentang nèka kehidupan Kè Hasyim sareng Nyai Hasyim. Kè Hasyim nèka apasa 4 taon. Sataon kaangghuy abâ'na, sataon kaangghuy nyai, sataon kaangghuy nèka para tan-tarètan sadhâjâ kaangghuy santrèna, sataon kaangghuy na' poto. Na' potona. Mèlana tadâ' sè ghârâng jâ' sakèng tello'. Anapa? Ètapaè bân rèng towana. Nyai Hasyim apasa 4 taon. Sataon kaangghuy abâ'na dhibi', sataon kaangghuy kiyaè, sataon kaangghuy santrè, sataon kaangghuy ana' bân na' potona. Kè Wahid, Menteri Agama pertama di Indonesia, abah daripada Gus Dur, apasa 4 taon. Nyai Wahid apasa 4 taon. Sataon kaangghuy abâ'na dhibi', sataon kaangghuy nèka nyai, sataon kaangghuy pottrana bân kompoyya, sataon kaangghuy santrèna. Nyai Wahid apasa 4 taon. Sataon kaangghuy abâ'na dhibi', sataon kaangghuy kiyaè, sataon kaangghuy napa na' pottra bân na' potona, sataon kaangghuy santrèna. Sèngghâ nèka makè ghun ngaddhâm ngèssè'è napa nyamana jeddhingnga ghun coma tokang nyapoè ampèra dhâddhi kiyaè rajâ Kè As'ad. Karana kiyaèna ata. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ambuwi nèka. Panjhennengngan kaum èbhu sebagai napa nyamana yang bertanggung jawab lebih banyak daripada bapak, sebagai al-madrasatul ula wal aula. Nèka, mon ta' bisa apasa nèka, ca'-bâca'an bhâi pon. Engko' sabellunna tèdung maca sholawat 11. Untuk apa? Napaè ana'. Engko' pon marè abhâjâng maca'a kulhu bârâmpa? 11. Untuk apa? Napaè ana'. Lamon ta' bisa apa? Apasa. Otabâ tiap usai salat, ketika doa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin." Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa auladana wa dzurriyyatina min ibadika sholihin wa anta radin. Pangèran, dhâddhiyâghi bhâdhân kaulâ bân keluarga besar bhâdhân ka ana' bân na' poto bhâdhân kaulâ, termasuk kabulâna ajunan towan sè soleh, wa anta radin, tapè ajunan ridho. Napa polè pas ètangè'è tengnga ma. Kè Radi sebagai nèka al-mudir dari Langgar Miftahul Ulum, nèka tidak cukup didaktik metodik ajar mengajar, ta' cokop. Ta' cokop, karana ilmu nèka ilmuna Allah, romana ilmu atè, atèna Allah, sè mamukim ilmu è dâlem atè Allah. Ghuru nèka ghun coma aberri' tao alif dâ' iyâ, ba dâ' iyâ, ta dâ' iyâ. Faslun, ono opas neng alun-alun. Sè macekka' kèra al. Mangkèn bânnya' ghuru nèka, ghun coma ngajhâr sampè', satu ghuru nèka ngajhâr pan-bârâmpan sakola'an, tapè sè èarep honor, gaji. Ta' sempat belajar. Orèng nèka mon sajân, mon napa betul-betul ingin manusia yang katara ka ilmu. Lamon terro dhâddhi Abdullah sè teppa' nèka bânnè bâji' ka ilmu, sajân lapar, sajân pelka' ka ilmu. Dhâddhi belajar, makè pon ustad ghuru nèka belajar motola'ah, bânnè pon èkala' bâdâna. Polana kehidupan nèka berubah. Mangkèn ta' sempat ghuru nèka. Pagi ngajhi kassa, ngajhâr neng kanjo. Bâdâ dhuhur kassa, marè maghrib kassa, bilâ sè belajar nè. Tapè sè ètabâng honor, gaji, bânnè napa nyamana aghâbâyâ generasi sè... Mon pas generasi nèka soleh, para tan-tarètan sadhâjâ, orèng ghuru nèka mèlo, abhâjâng, santrè nèka morèd, mèlo ghuruna. Maca Qur'an, otomatis sistem makè ta' ngoca', "Pangèran, abdhina maca Qur'an, ghuru bhâdhân kaulâ pamèla," ta' osa pon, otomatis. Lamon ghânèka maca Qur'an pantas lancar, èburukaghi ka napa nyamana ka morèdda, bân morèdda nèka, ghuruna pagghun mèlo sè pertama nè. Ibaratkan sebuah sumber yang mengalirkan air yang cair. Terros ka bâbâ, ta' loppaè ka sumber. Sumber pagghun mèlo ghânjhâ. "Idza mata ibnu Adam, inqatha'a amaluhu illa min tsalatsin, shadaqatin jariyah, au ilmin yuntafa'u." Nèka kobâsana dhâddhi ghuru. Mèlana ghuru nèka merupakan pahlawan yang tak punya lencana, yang tak punya nama. Nèka asojud è pettengnga demi generasi. Ta' èkataowè orèng bânnya', tapè demi keselamatan orèng bânnya'. Nèka bhâjrâna, tapè mon pon kadhung tapalèco', nèka para tan-tarètan gagal menjadi guru. Ketika guru gagal, akan gagal mencetak generasi. Nèka para tan-tarètan, madhârâ nèka mangkèn nèka para bânnya' morèd nèka bângal ka ghuruna. Polana ta' lulus, ghuruna èpatè'è. Polana ta' lulus sapèdana, ghuruna nèka èca-caca. Romana èdemo. Nèka para ghi karana ghuruna ta' atapa. Ghun coma sakejjhâ' napa nyamana ngajhâr, tapè demi honor. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kanjeng Nabi ta' sanèka, tarètan. Kanjeng Nabi nèka andi' madrasah. Padâ bân Ustad Radi nèka. Nyamana Ahlus Suffah. Ada belasan orang sahabat. Tempatta neng per-amperan Masjid Nabawi. Nèka toron ayat, "Walaula nafara min kulli firqatin ta'ifatun liyatafaqahu fid din, wa liyundiru qaumahum idza raja'u ilaihim." Nèka toron ayat. Coba-lah Muhammad, sahabat dhiyâ tong duwâ' tello' digodhog, di-coaching, disantiaji. Neng per-amperan masjid. Tong duwâ' tello', jhâ' sampè' aperrang kabbhi otabâ dhusa, ka bisnis kabbhi ka pasar. Laula nafara min kulli firqah, ta'ifah. Ta'ifah nèka paling sedikit tiga orang. Napa parlona tello' ta'ifah nèka? Digodhog liyatafaqahu fid din. Sopajâ ngartè. Bukan hanya tahu, otabâ napa nyamana paham, tidak cukup agama nèka, odi' nèka bhuto ka ngartè, ta' bhuto ka bânnya' profesor doktor nèka pènter, tapè ta' nèka sè membuat masalah dhâng-kadhâng. Ghun coma pènter, tapè kabellenger polana ta' ngartè. Agama nèka parlo bukan hanya dipahami, bukan. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu." Sapa sè dikehendaki Allah bhâghus, èberri' ngartè neng masalah agama. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ. Dhâddhi, Kanjeng Nabi nèka mon sèyang molang, mon malem nèka pon ketika nèka embun nèka turun membasahi bubung-gubuk, orèng-orèng pon padâ asarèn ngerrok, nèka terbuai dengan mimpi-mimpinya, dengan ngerrok-ngerroknya, dengan napa nyamana, bân napa nyamana, bân tèdungan nèka. Kanjeng Nabi jâgâ. Kaangghuy napa Kanjeng Nabi jâgâ? Asolat, marè asolat adu'a, marè adu'a asolat, marè asolat adu. Dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila an istaqat qadama hudrami warami. Ca'èpon Imam Busiri neng bab. Dhalamtu sunnata man, Dholim bhâdhân kaulâ dâ' ka lalampana sèttong nabbhi ahya dhalama, sèdhi' ngadi, sèdhi' ngodhi ghellap ghulita malam. Ila an istaqat qadamah, sampè' bârâ padâna. Dhi'-ngodhi'na napa? Di gelap gulita malam kalabân ibadah, dimma abhâjâng, adu'a. Marè du'a bhâjâng, marè bhâjâng du'a. Kaangghuy napa? Kaangghuy santrèna, kaangghuy ommaddhâ. Nèka para tan-tarètan. Sanèka Kanjeng Nabi mèlana ka'emma produk Kanjeng Nabi nèka sè budhu sobung. Mala bân Allah diakui, radhiyallahu ta'ala anhum wa radu an. Ridho Allah dâ' ka sahabat-sahabat neng sèttèyana Kanjeng Nabi, karena mereka nèka sahabat ridhoa Pangèran ka Allah. Sukses Kanjeng Nabi mencetak, karena ètapaè bân Kanjeng Nabi, walaupun Kanjeng Nabi nèka Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Dhâddhi torè, ta-pottrana sè bâdâ neng kanja nèka, para tan-tarètan sadhâjâ nèka du'aaghi kaum èbhu nèka. Bhâghus jhubâ'na naghârâ tergantung dâ' ka orèng, al-mar'atu imadul, nèka Kanjeng Nabi. Bhujâ sakènga tadâ' Kanjeng Nabi, para tan-tarètan sadhâjâ, tadâ' arghâna rèng binè'. Mèlana, lamon orèng lakè' nèka èwâjibhâghi maca sholawat 10, orèng binè' maca sholawat 30. Polana sareng Kanjeng Nabi diangkat harkat dan martabat, martabat itu sampè' èpapadâ bân orèng lakè' nèka. Tadâ' kalebbiyan antara orèng lakè' bân orèng binè' kajhâbhâ taqwana. Coma bâdâ tempaddhâ. Nèka Islam, nèka menempati sesuatu pada tempatnya. Wad'u syai' fi mahalli. Orèng binè' bâdâ neng kanja, orèng lakè' bâdâ neng kanja. Nèka para tan, ketika berjemaah, orèng lakè' bâdâ neng adâ', makmum lakè' bâdâ neng adâ', makmum binè' bâdâ è bu. Bhunten pas bânnè pas èpacampo èsarobuk, enten. Karena jenisnya nèka laèn, para tan-tarètan sadhâjâ. Tapè nilai yang sebenarnya taqwana, "Inna akramakum indallahi atqakum. Inna khalaqna lakum min dzakarin wa untha wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum." Makè orèng binè' mon padâ bân Nyerrom, ghina bhânten. Napa polè pas padâ bân Robi'ah Al-Adawiyah? Wuh, napa ghâbây lakè' saprodrek? Mon ghun coma ongkang-ongkang kaki duduk kursi. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ jalan-jalan naik Mercy, anti polisi, tapè ta' abhâjâng. Ghina bhânten. Sè apasa ta' apasa. Bâdâ jamaah sholawat, nèka ta' noro'. Ka ulama bân auliya bâji'. Napa parlo neng lakè' saprodrek? Walaupun ongkang-ongkang kaki duduk kursi, jalan-jalan naik Mercy, punya istri seperti bidadari, tidak mau terasi anti polisi. Di budina masuk di balik terali besi polana korupsi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sèttong Nyerrom. Wuh, bilâ ka Madhurâ biyanting entar ka compo' rèng sanèka bân ummi kaulâ. Buk, buk, kaulâ ka Madhurâ bhâreng kanca. Mendadak. Ah, bu ma' paham mendadak dâ' iyâ, Lè'. Èngghi la pon jhâ' pèra' mènta du'a, Bu. La berri' tè pon, otabâ aèng. Nèka ternyata 40 bis. Laèn motor kènè'na, bâdâ cènana, bâdâ sè alebbâr, bâdâ sè acalana, bâdâ sè asarong, bâdâ sè asampèr, bâdâ sè ngangghuy napa karowa, napa baju tidur. Bâdâ macem-macem èssèna neng bis nèka. Padahal Nyerrom nèka papa'an, ya, biasa, ya, ya. Kalambhina sangset. Adâ' emmas ta' bâdâ-bâdâ sobung, neng kanca sobung, ma' tao panjhennengngan dâ'. Jhâreng bân Salasa, entar ka Salètrèng. Ketika kaulâ bâdâ Salètrèng. Karna bâdâ ana' angkaddhâ sè èpamondhuka, sabân Salasa èkaèntarè. Bân konsis nèka. Tiap pokol 9, pokol Salasa beliau nèka. Selama kaulâ bâdâ è Salètrèng sampè' kaulâ keluar, tetep kaulâ. Makè lèbât otabâ korang, ghun hanya semenit, tidak sampai 5 menit. Titis nèka kaulâ sè kasambu' ka beliau nèka. Teppa'na. Makè pon lèbât sakonè', palèng ten 2 mennit. Otabâ korang, korang 2 mennit. Ta' jhek-ghânjhek dâri pokol 9. Tiap malam Salasa. Bânnya' saksèna nèka. Ghulâ asalaman terros mon beliau nèka dâteng ka Salè'an. Mèlana ghulâ tao. Adâ' emmas-emmas nèka. Anapa? Polana Nyai Rom raddhin. Raddhin nèka bânnè karana emmas, bânnè kalambhina polana larang. Mon raddhin, mon nganggep bahwa raddhin kalabân emmas, kalabân kalambhi sè larang, ghânèka bânnè raddhin ju. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dinala ko' emosoè, emosoè. Dâri sejarah, sejarahna walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Laisal jamalu jamalal badani wa thiyabi, walakinnal jamala jamalul imani wal adabi." Bânnè raddhin bân ghântheng lantaran bâdânna bân kalambhina. Tapè raddhin bân ghântheng lantaran imanna bân tatakrama. Tatakramana. Makè pon emmas adhing-randhing. Pon la napa, napa pon akalongan padâna bân sapè karowa pon acaca. Jhâringanna bânnya', ya, ya. Matao emmassona. Tapè akhlak ghânèka ka tatangghâna ta' nyapa, sombong, lètèr. Bilâ matè, inna, ta' innalillah. Alhamdulillah, tompes bân. Wuh, bâdâ jiyâ tadâ' karèndheng lakè'. Wuh, lètèr, wah. Mon Nyai Rom sèdhâ tarètan nangès kabbhi adâ' la tang rèng towa. Ma' tao sampèyan, ta'? Kaulâ bâdâ seddhi'na ketika beliau sèdhâ. Karena èpakon ngaterraghi aèng Zam-Zam ketika beliau nèka nasè'. Ya, cong, ngaterraghi ka Lè' Rom. Lè' Rom satèya mangkadhâ. Ca'na kaulâ sagu mangkadhâ ziarah. Ternyata mangkat sèdhâ nèka. "Assalamualaikum, Bi'." "Bâ'na, Cong?" "Èngghi, abdhina pakon nga Zam-Zam. Salam ka kaka' sapora'an." Sèdhânan. Nangès kabbhi nèka. Sajân malem, sajân pokol 11 beliau sèdhâ. Sobung sè dâteng ka beliau ta' nangès nèka. Padâ agingging, "Adâ' la tang rèng towa, adâ' la tang ghuru, adâ' la tang parembhâghân, tadâ' la pacurhadhân, tadâ', tadâ'." Merasa kehilangan. Padahal papa'an ta' kaè ka Kina mantan. Sèra sè manga' ghânèka? Kanjengna. Mon sè sakèngnga ghi' jahiliyah, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi asokkor Kanjeng Nabi nèka dilahirkan bân Allah kaangghuy nyalamettaghi orèng binè', sè justru orèng binè' al-madrasatul ula wal aula. Lamon budhu neng napa nyamana neng ayoman nambhânan ayonan orèng binè', generasi nèka bhâkal budhu saterrossa. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Al-mar'atu imadul bilad, wa idza shaluhat fa shaluhat, wa idza fasadat fa fasadat. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ. Dhâddhi, asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita nèka èberri' Kanjeng, untuk napa Kanjeng Nabi nèka diciptakan bân Allah? Torè, ma' lèmbiyân lebur apangèran ka Allah, anabi ka Rasulullah. Pangèran nèka sanèka asalla, "Kuntu kanzan makhfiya." Engko' rèya pertamana gudang, bânnè gudang, gudang makhfiya sè tersembunyi. Kuntu kanzan makhfiya. Engko' rèya asalla gudang besar, lengkap, kuat, sè tersembunyi, terpingit, fa aradtu an u'rafa, dhâbuna Allah è dalam hadis qudsi. Kemudian engko' menghendaki, engko' menghendaki untuk dikenal. Fa khalaqtu nura Muhammad, maka kemudian engko' menciptakan nur Muhammad. Dhâddhi, tojjhuna Allah aghâbây Nur Muhammad sebagai makhluk pertama kali dan makhluk sè sadhâjâna makhluk ngampong ka Nur Muhammad, sobung laèn acarana sopajâ Allah dikenal. Fa aradtu an u'rafa. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ. Dhâddhi, Allah aghâbây Nur Muhammad sobung laèn kasokanna nèka, kasokanna. Kasokan Allah mutlak nèka. Untuk Allah nèka dikenal. Kemudian Allah nèka aghâbây makhluk, ghâbây nèka, ghâbây nabi, rasul, ghâbây, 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 nèka untuk ngaterraghi kennal ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâbây nabi, ghâbây rasul, ghâbây malaikat sebagai napa nyamana ka'rowa penjaga. Bâdâ malaikat nèka dhâddhi paghâr bagi sè nyarè èlmo, sè adhâghâng, sè macem-macem malaikat nèka. Bâdâ ulama, bâdâ auliya, bâdâ nèka, para tan-tarètan sè sadhâjâ cem-macemma nèka untuk ngaterraghi kennal ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Nur Muhammad nèka, Nur Muhammad nèka samarèna pon Allah nèka hampir selesai usai mengadakan proyek besar nèka, mengutus pan-bârâmpan utusanna, samponna dâpa' sebelum terakhir ka Nabi Isa, Nur Muhammad nèka bân Allah èbungkos. Bân dhâghing èberri' tolang, èberri' kolè', èpabentuk manossa. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ. Kemudian, "Falamma ana awanul hamli wada'atil habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tama." Nèka Nur Muhammad èbungkos bân dhâghing. Dhâri nèser Allah ka kita. Nèka para tan. Mèlana, "Qul innama ana basyar." Kabâlâ Muhammad, engko' rèya manossa padâ bân bâ'na. Engko' mengalami aghellâ', mengalami nangès. Aperrang, pernah mennang, pernah kala. Pernah bârâs engko', pernah sakè'. Engko' adhâghâng, pernah ollè, pernah ta' ollè. Bu-obuwân, pernah sukses, pernah ta' sukses. Andi' ana' pernah, tapè sèdhâ ghi' kènè'. Pak Kanjeng Nabi nèka pernah ngaghungè pottra, Sayyidina Qasim, tapè ghi' kènè' sèdhâ. Padâ, ana, "Qul innama ana basyarun mislukum." Bâdâ kolè'na padâ. Tapè bilâ pon, "Yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid," abâli kabbhi manossa. Karna nèka Nur Muhammad pon èbungkos kalabân dhâghing, èberri' tolang, èberri' kolè', toron nèka lahir ka dhunnya kaangghuy ghâmpang ètèro bân ghulâ bân empèyan. Nyatana, yang diperingati pada kelahiran nèka para tan-tarètan, bukan kelahirannya, tidak. Esensialnya, hakikatnya, yang kita diperingati nèka, lè-ollè sè èbhâkta Kanjeng Nabi dhâri Allah. Napa? Syariat. Nèka sè dhâbuna Kè Haji, Kè Ali Murtado ghellâ' neng dhâbuna Allah, napa? "Laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasanah." Suri tauladan, conto sè bhâghus. Bânnè ghun caca, tapè uswah. Mangkèn bânnya' caca bhâghus, tapè buktèna ta' bhâghus. Mon soro pidato, tapè bâdâ amplop. Bâdâ tebbhâsân. Gagal neng uswah. Ghi napa bhunten? Oh, mangkèn soro pidato, mangkèn nyarè 10 truk trailer, sampèyan. Tapè soro nyarè buktè. Nah, kennèng tebbhâs. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Mon Kanjeng Nabi ta' patè bu-dhâbu. Bi jawami'il kalim, singkat tapi padat. Lebih banyak uswah, contoh, ghuli enneng sè bhâghus nèka. Lah, uswah hasanah nèka, nèka sè lè-ollè dhâri Allah. Merupakan realisasi daripada syariat. Syariat. Jadi Kanjeng Nabi lahir nèka nyambi syariat yang dibuktikan dengan uswah hasanahnya. Bhâjângnga. Mèlana shallu kama ra'aitumuni ushalli. Ghânèka jhughân hajjina, "Khudzu anni manasikakum." Nèrowa bâ'na ka sèngko' neng ibadah hajjina. Jhâ' ghâbây dhibi', ta' mampu bâ'na. Otak rèya ghun nyarèma, ta' bisa memproduk ibadah. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Bâ'na rèya ghâbâyna langngè', bânnè ghâbâyna pabrik bhumè. Maka kodhu cara hidup ma bâ'na sè dhâri langngè'. Mèlana Islam nèka agama fitrah. Agamana ghâbâyna Allah. "Inna dina indallahil Islam." "Wa may yabtaghi ghairal Islami dina fala yuqbala min." Nèka para tan-tarètan sadhâjâ. Alhamdulillah. Dhâddhi torè, setiap kita memperingati Maulidir Rasul nèka sè ollèya. Nyare'at kita, okoran odi' sè teppa' sè pa'-salpa' nèka, nyare'at. Pasèra sè mampu nyare'at berarti karamat. Pas bâdâ neng è akhèr-akhèr nèka para tan-tarètan, mèlana tarekat nèka parlo èpaghâri kalabân jadman, polana bâdâ tarekat neng tatangghâ nèka. Tapè bânnè tarekat, justru mamatèya tarekat sè pon muktabar nèka. Tarekat tatangghâ nèka ngoca' sanèka, "Bâ'na ghi' tingkatan syariat, mon engko' hakikat." Dhâddhi, mon bâ'na rèya nambu bhâjâng, mon engko' ta' nambu polana hakikat. Sobung, tarètan. Tidak ada lè-ollè sè èbhukta Kanjeng Nabi tentang fatwa otabâ napa nyama injeksi enga' sanèka. Justru abhâjâng nèka mutlak fondamen dâri sakabbhiyânna ibadah. Shalawat nèka nèka ka bhâjâng. Pakellar pon shalawat dhâghâr bilu, tapè ta' abhâjâng, ètono. Apasa ahajji 100 kalè, tapè ta' abhâjâng, katonon hajjina. "Inna awwalal a'mal tuhasabu yaumal qiyamah as-shalah." Ma' pas anti ta' osa abhâjâng. Dâri pentingnga bhâjâng nèka bâdâ preambul, bâdâ muqaddimah. Napa? Isra Mi'raj. Hajji, sobung Isra Mi'raj. "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Sobung Isra Mi'raj tuh. Napa? Puasa, "Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Sobung puasa Isra Mi'raj. Sanèka jhughân zakat, "Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina wal mu'allafati." Sobung Isra Mi'raj. Tapi ketika nèka mewajibkan salat, Allah aghâbây preambul, muqaddimah dari diwajibkannya salat, sè èkoca' Isra Mi'raj. Nèka sèttong tandhâ jhâ' ibadah salat ta' padâ-padâ wajib. Haji wajib, puasa wajib, zakat wajib, tapè jhâ' papadâ bân wajibbhâ salat. Ma' bâdâ fatwa ta' osa salat. Dâri kamma sanèka? Mon ta' kèng ghâbâyâna dhibi', mon bâdâ orèng ngoca' bâ'na tingkatan syariat, mon engko' hakikat, dhuli buru sanèka, berarti ècapo' jin. Malè ta' patè bânnya' ècapo' jin. Budhu kaodi'ân nèka, tarètan. Kehidupan sosial pakellar pon ekonomina sè kowat nèka, alat senjatana, alutsista perang sè kowat nèka, sè teknologi pembangunan infrastruktur kowat, tapè ibadahna hablum minallah nèka para tan-tarètan sala, sala kabbhi. Sè bâdâ nèka, karowa pon contona Israel, Zionis, dengan pengasuh Netanyahu. Bârâmma buktèna? Taon 2027, Israel Zionis nèka bhâkal habis mampus the end neng dhunnya nèka. Napa? Sala. Sala. Orèng dhunnya mau ditaklukkan dengan kekuatan rasio. Sorry, bro. Arèya sè aghâbây Allah bhumè rèya kaangghuy kemakmuran, keadilan, dan kesaling asuhan untuk nèka menjunjung peri kemanusiaan. Ma' pas bâdâ genosida, bro. Èselpè' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi napa bhunten? Nèka kan kita pan ghi, mangkèn nèka kita pan napanya gadang-gadang ghi. Taon 27, 2000, nèka mangkèn kan 2026, 2 taon lagi habis is. Gel-gel lè El Ghurra. Mon Zionis nèka, mon Netanyahu nèka ta' ambruk. Dâri kamma sampèyan, ta'? Bo, andi' Qur'an kaulâ. Andi' Qur'an. "Wabtaghi fima atakallahu darul akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya, wa ahsin kama ahsanallahu ilaik, wa la tabghil fasad, innallaha la yuhibbul mufsidin." Allah aghâbây bhumè bânnè kaangghuy perrang, bânnè kaangghuy rebbhu', bânnè kaangghuy genosida. Darah-darah tumpah ke tanah, darah dan tanah yang tak bersalah. Tapè napa nyamana? "Innal arda yarithuha ibadiyas sholihun." Saongghuna tang bhumè rèya èbângon kalabân tang kabulâ sè soleh. Netanyahu ta' soleh. Nèka para tan-tarètan. Dhâddhi, nèka para sè koca' hakikat ma'rifat, sè koca' dâpa' ka Allah nèka, nèka koncina ghi malè sampèyan nèka ta' patè ruwet, Bang, sè koca' dâpa' ma'rifat nèka. Sè koca' dâpa' ka Allah, ibâdâ sampèyan ètarèma. Ètarèma. Nèka dâpa' ka Allah. Dhâddhi, lamon bâdâ orèng entar ka Jum'at, toron Jum'at ngèco' sandal, berarti ghi' ta' ètarèma. Kor-okorna kassa pon, ghâmpang nyatana ma'rifat. Sè dhâbuna Syekh Abdul Qadir Jailani, "Wa syafaqah liman asya fi hadid dunya wa lam yaduk halawatal hayat." Duh, nèser ongghu engko'. Dâ' ka sèttong orèng sè odi' neng dhunnya sè sakejjhâ', tapè tidak merasakan kelezatan hidup. Odi' sakejjhâ' sè dhunnya rè ta' merasakan tebbhâssa odi'. Nèser ko', dhâbuna Syekh Abdul Qadir Jailani. Atanya morèdda, "Ma ladzatul hayah, ya Syekhi?" Ponapa kelezatan hidup è dhunnya ka'dinto, Ghuru? Adhâbu, "Ladzatul hayat ma'rifatullah." Kelezatan odi' è dhunnya rèya kennal ka Allah. Kennal ka Allah nèka barang è dâlem ibadah, para tan-tarètan sadhâjâ, èyatorraghina ka Allah. Pas ètegghu' bân Allah, iyâ karaddhu, nèka kobâsa odi' nèka, pas. Sèngghâ padâ bân nèka, nèka mon bâdâ neng kanjâ, para tan-tarètan, aqua nèka mon bâdâ kanjâ, mon bâdâ neng bâdâna sanèka pagghun neng kanjâ, tapè karana bâdâ tanang. Ngallè nèka aqua dâri kanjâ, dâri lao' ka dâjâ. Karena bâdâ tanang. Yadullah fauqa aidihim, kakobâsaan Allah jauh di atas kakobâsaanna, maka jangan heran, bâdâna bâdâ neng Indonesia, tapè bânnya' sè katemmo neng daerah kassa, neng Mekah atau neng Madinah, bâdâ neng Raudhah. Padahal bâdâna bâdâ kanjâ. Kè Taha nèka. Kè Taha nèka bilâ pon nèka para tan-tarètan osom orèng mangkat ka Mekah, songkan. Tapè bânnya' sè katemmo neng Mekah jhâ' Kè Taha nèka tawaf. Anapa? Ètegghu' pon bân Allah Subhanahu. Nèka contoh yang kemarin, baru segar. Masih segar, belum kering. Bân nèka ghi' di-budi pon. Bârâmma mon ghuruna Kè Taha. Ghi' napa bhunten? Dhâddhi al-wusul huwal qabul. Sè koca' dâpa' ka Allah, ètarèma bân Allah Subhanahu. Lamon pon ètarèma Allah, sè neggu' apa bân sètan? Nok ngèroghâ bân. Èseltè' bân, apa bân napso rok ngèroghâ. Arèya molèya ka engko', "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan fadkhuli fi ibadi." Arèya tang kabulâ. Apa bân napso? Nèka lè-ollè dâri Kanjeng Nabi, para tan-tarètan. Bânnè ghun coma formalitas-formalitas karo. Bâdâ mutiarana neng nèka para tan-tarètan sadhâjâ neng napa nyamana formalitas-formalitas, neng napa nyamana neng ibadah-ibadah sè ghun gerak-gerak tubuh. Tapè bâdâ gerak-gerak dalam, bahkan mutiara dâri gerak-gerak dalam nèka. Mèlana dhâbuna bângaseppo lambâ', ta' cokop odi' ghun coma ngangghuy mata sè bâdâ è cèthak, tapè mata sè bâdâ è dâlem angghuy kèya karna jârèya sè lebbi jhâu. Ta' cokop ngangghuy kopèng sè bâdâ neng cèthak, tapè angghuy kopèng sè bâdâ è dâlem. Karna jârèya sè sami'na wa atho'na, bânnè sami'na wa kopokna wa tèngèlna wa nèmbang-nèmbangna. Dhâddhi, lamon bâdân nèka sami'na wa nèmbang-nèmbangna, berarti ta' andi' kopèng dâlem. Manossa èkoca' manossa sè è dâlem. Sè nèka Kanjeng Nabi, lè-ollèna Kanjeng Nabi kaangghuy mateppa' masèpa' sè è lowar bân sè è lowar polana neng dhunnya. Dunia tempat adaptasi, ad-dunya darul mudarah. Maka diuswahasanakan nèka. Patèna nèka tergantung ka serius bân ikhlas dâri sè lowar nèka, para tan-tarètan. Hebat luar biasa Kanjeng Nabi nèka. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dâri nèka, Lamon molod nèka diwajibkan selama full time 12 bulan sataon bhenteng, parjhughâ layak. Napa? Banyak yang kita nèka napa nyamana butuhkan dari peringatan-peringatan molod nèka. Lebih-lebih neng akhir zaman tong ghellem mangkèn. Terutama tentang dâlem-dâlem nèka. Nèka bânnya' kaloppaè pon. Bahwa manusia nèka ghun coma luwarra malolo. Seakan-akan odi' neng dhunnya malolo. Sementara kemajuan sains dan teknologi nèka luar biasa. Para tan-tarètan sadhâjâ, mangkèn kemajuan sains dan teknologi nèka pon bânnya' mewakili. Ora'-ora' pon diwakili bân robot. Bânnya' nèka ora'-ora' sè nganggur. Mèlana mon sholawat nèka ta' odi', ècapo' ora'-ora' sè nganggur nèka osom judi, osom napa parampok osom. Karena biyasana alako ta' alako, pon bâdâ robot. Ghi napa enten? Èngghi, pon. Gudang Garam mangkèn nèka. Mangkèn nèka di-PHK 60%. Bârâmma Kediri. Nèka contoh yang ora'-ora' pon ta' alako kasabun. Nèka para tan-tarètan. Lambâ' ghi' ghulâ bâdâ neng Al-Falah. Nèka Gudang Garam mau nèka pakai mesin kabbhi. Tidak usah pakai bâdâ, karena Gudang Garam nèka 35% pakai lentingan nèka, kelobot kan. Tidak semuanya mesin. Lo, karena kabhuru bân bersaing bân 76, bân Dji Sam Soe, Gudang Garam nèka ngangghuy mesin. Malè cepat memproduk bân bânnya' hasilla. Amit ka Gus Mi. Ghulâ sè bâghâi, sè ghâbây perantara bân Gus Mi. Amit, Surya nèka sè andi' Gudang Garam ka Gus Mi untuk napa nyamana? Untuk Gudang Garam nèka pakai mesin semuanya. Pakai mesin semua, pakai mesin semuanya. Dâremma dhâbuna Gus Mi, "Pon longo nang Surya. Bân entara ka Surya." Ojo. Ella ta' ollè kowa. Arèya mon ngangghuy mesin, bânnya' sè nganggur. Bilâ nganggur, arèya di-PHK rowa, biyasana sè alako lentingan ta' alako, arèya amain. Ta' nemmo sè maèna, ngèco'-ngèco' ajâm, ngèco' rèya. Ta' nemmo sè kèco'a, èobbhâr rowa. Gudang Garam bân pagawayya dhibi', bân pekerjanya dhibi'. Nèka dhâbuna Gus Mi. Nèka para tan-tarètan. Mangkèn bânnya' otak, napa, urat-urat pon diwakili dengan napa, otak mangkèn. Ada AI. Nèka malè tao, Bang. Malè nèka sholawat-sholawat, nèka tahlil-tahlil, jemaah-jemaah nèka malè odi'. Polana kabâdâ'ân nèka, otak nèka mangkèn pon diwakili oleh AI. Sampèyan atanya napa ka AI? Aghâbâyâ logo napa? Kaulâ marè pon. "AI, saya mau buat air mineral. Buatkan logo dengan kata-kata ASA. ASA air sehat alami." Rudet jenenge. Keluar logo dengan kata-kata ASA. Tadâ' lakona. Seniman-seniman, ahli ukir, ahli seni nèka para tan-tarètan. Bisa-bisa ghuru nèka tadâ' fungsi dhâggi' èwakèlè AI. AI apa jawaban di matematika? Jawab AI nèka. Sampè' neng masalah tarekat, bâdâ. Bâdâ neng AI nèka. AI, apa itu tasawuf? AI, apa itu hakikat? Èjawab. Nèka para tan-tarètan teknologi, ghun sèttong yang belum disentuh dengan sains dan teknologi, atè. Nèka. Nèka sè kodhu sampèyan kaonèngè nèka para tan-tarètan. Mèlana sholawat-sholawat nèka, atè belum disentuh dengan kemajuan sains dan teknologi. Bilâ pon atè nèka para tan kamaso'an, habis pon. Habislah tamat riwayatnya manusia sebagai manusia, sebagai hamba Allah, sebagai umat Rasulullah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Torè, torè, lè-ollè Rasulullah nèka dina pon makè ta' pernah mondhuk. Sè pon tao jhâlânnaghi. Orèng-orèng mondhuk nèka bânnè terro dhâddhi kèyaè, dhâddhi ustad, tidak. Napa? Orèng mondhuk terro ngèlangaghina kabudhuwân. "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Sapa sè terro dhunnya kodhu andi' èlmona. Sapa sè terro akhèrat kodhu andi' èlmona. Sapa sè terro dhunnya akhèrat kodhu andi' èlmo. Kodhu andi' èlmona. Tidak ada minal teppa' wal kebetulan è dhunnya. Pola mè' tobung. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Walan tajida li sunnatillah. Inna ja'alna kulla syai'in sababa. Fa atba'a sababa. Nèka dhâbuna sè andi' alam, ghâbây alam, sè nguasaè alam. Kodhu andi' èlmona, para tan-tarètan sadhâjâ. Minal teppa' wal sobung. Dhâddhi orèng mondhuk nèka bânnè terro dhâddhi kèyaè ustad. Orèng mondhuk terro dhâddhiyâ kabulâna Allah sè karaddhu ka Allah. Bârâmma carana abhâjâng, carana powasa, carana adzan, carana. Sampè' bhâi praktèkaghi carana tajhizul mayyit, carana atahlil, carana maca khotbah neng pondhuk ka'rowa. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ. Carana dhâddhi imam, carana dhâddhi makmum, carana tokang adzan, carana tokang akamat. Dhâddhi kènna' neng pondhuk nèka. Mèlana, mon fitroh ana' sampèyan nèka bân otegghâ ta' terro rosak, apa ka pondhuk? Ta' napa ghi' dâ-ngodâ. Marè pon lepas dâri pendidikan sampèyan al-ula wal aula, nèka, ghu-lagghu ka SD. Karna ghi' neng dhunnya kodhu tao nolès, kodhu tao tong-ètongan. Rè-sorè ka madrasah. Toron maghrib ka langghâr, bilâ pon bâktona ra-kèra kalowaran sanawiyah, kalowaran napa nyamana, kalowaran SMP, pakapon pondhuk. Mon ghi' kalowaran ibtidaiyah ka pondhuk, lopot. Karowa ghi' ta' tao napa. Sakonè'-sakonè' enga' ka embu'na sakè'. Lebbi-lebbi bân embu'na èkeppè', dhi. Keterlaluan èbhu nèka sayang sama anak, nyabâ' penyakit ka anak. Nèka sè menyebabkan gagal dan kadang mencetak anak sè soleh. Gara-gara embu' terlalu sayang ka anak. Eppa' bânnya' tako', jhâreng tako' ta' èberri'. Makè kalangan kèyaè bânnya' kala ka nyaè, kala ka lemmessa. Orèng binè' nèka mon kadhung mèsem, abâ. Burung sè ghighir karowa. Mon rèng lakè' makè ghunong èpas-passa. Napa karowa? Napa karo tasè' nèka ètambu'â, bessè pangabbher. Tapè capo' sèmanyang, pas lèmpang, kok, lèmpang. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Tako' ta' èghâbâyyâghi kopi, tako' ta'. Coma nèka, dhâddhi sè magagal nèka kondisioning generasi sè bânnya' kaom èbhu, sènga' lho, tanggung jawab panjhennengngan. Ghi du'aaghi sè soko, sè mondhuk kanjâ, sè ngajhi kanjâ, jhâ' ghun coma nèka soro tapaè ka Kè Radi. Embiyan atapa nèka. Jhâ' ghun coma èmellaghi napa kalambhi bân napa bâjârân bulânan. Tapaèn ghânèka. Ghi karna Kè Radi nèka bânnè malaèkat, pola mè' aroko', ngallè-ollèyaghi roko'. Jangan nèka, jangan bertepuk sekelaya, harus dukelaya, gitu. Ini patoro embiyan, pa Kè Radi, napa, pèkkèren ghânèka. Ih, bâdâ ompamana kèka, embiyan kèka pottrana, bâgi ka Kè Radi. Enten ta' kèra pegghel Kè Radi. Ta' bâdâ pas sampèyan ètokarè otabâ lagi roko' saprè ka'dinto. Ustad, anu, salameddhâ ana'. Tan ta' kèra pegghel, yakin kaulâ. Mon saprè nèka. Bhender ta' bhender? Bhender, polana bâdâ mangkèn mamondhuk ana'na pas kabbhi bân lebbhurrè tangghung ka kèyaè, bân binèna tangghung. Enak dirimu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Jangan ruci-ruci, bertepuk harus dukelaya. Kalau sekelaya, sanèka kan ta' monyè. Ghi napa bhunten? Harus berkelaya. Lamon kèyaè atapa, orèng towana atapa dhâddhi nèka. Anapa kèyaè ma' dhâddhi? Polana orèng towana kèyaè Kè Samsul atapa. Nèka para tante, kèyaè-kèyaè sè dhâddhi nèka tokoh-tokoh masyarakat nèka ètapaè bân orèng towana, nèka mala bâktona ngandung nèka tèdung neng seddi'ân bâng-labâng abhântal bâto. Kèyaèna atapa, bârâmma sè ta' dhâddhiyâ? Jhâ' rèng tongghâl sajjhâ. Ghi napa bhunten? La mangkèn nèka Ghun coma èpatoro' ka pondhuk sanèka, ghun èkèrèmè sanèka malolo. Ta' èdu'aaghi, ta' ètapaè, ta' èpacaè. Bilâ pon kalowar dâri pondhuk korang ajhâr, alabân bân kan mondhuk, Cong. Èpamondhuk sèngko'. Iyâ, jhâreng ta' ètapaè. Sè sala orèng towa duwâ' tapaè, tarètan. Bhuto sè bhâkal dâteng nèka, napa penerus sè soleh. Sè mesin-mesin ommat nèka bân Pangèran ètaro pon. Sè ri'-bâri'na bhâi Kè As'ad sèdhâ pon. Kè Sufyan sèdhâ, Kè Samsul, Kè Zaini sèdhâ, Kè Hasan sèdhâ, sèdhâ, sèdhâ. Mèlana bânnya' nèka parjhâlânan ka akhèrat lobâng, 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 lobâng. Jangankan lari, ajhâlân ngèsot sanèka ngastètè, tacarbuk ka lobâng nèka. Lha sè hèran nèka, ghâgghâr ka jhurang, aghellâ'. Ta' marasa menyesal, ta' marasa kasta. Ghâgghâr ka lobâng sè èdina'aghi ulama. "Idza matal alim, mata ma'al alim." Bilâ rèng alim nèka matè, napa èlmona noro'? Noro' matè kèya, noro' èlang kèya. Bâna, "Tsukbatun fil ardi," dhâbuna Kanjeng Nabi, bâdâ lobâng neng bhumè rèya, "la yunfiduha man ba'dah." Ta' bisa ètotop bân generasi berikutnya. Dhâddhi bânnya' pon lobâng-lobâng nèka jhâlân ka akhèrat karana gara-gara sèdhâna para ulama, para auli. Mutlak kita nèka menyiapkan anak generasi sè soleh. Anak soleh nèka bisa memberikan syafaat ka eppa' bân embu'na. Katarètanan, ten. Lamon eppa' bân embu' nèka andi' eccap kodhu nyèpper ka naraka, bisa èkonè bân ana' soleh. Nèka kobâsana andi' ana' torè sè ngajhi neng langghâr Miftahul Ulum nèka diusahakan, diikhtiarkan, ghi' ètapaè dâ' remma ana'-ana' kita menjadi ana' so'onnaghi kiyaèna, so'onnaghi pottrana sampèyan, ghânèka sè mondhuk neng kanja sèngghâ gayung bersambut. Moghâ-moghâ ètarèma bân Allah Subhanahu. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ, makna dâri peringatan Maulidir Rasul. Makè pon neng akhir zaman, makè pon la talèbât jhâu dâri napa nyamana sabulân. Karena memang banyak hikmah-hikmah yang meleleh dari setiap Maulidir Rasul nèka diperingati baik siang maupun malam, baik besar maupun kecil, para tan-tarètan sadhâjâ. Moghâ-moghâ nèka Maulidir Rasul è malem mangkèn bânnya' manfaat maslahat bân hikmana ka dâlem maupun kalowar. Kalabân peringatan Maulidir Rasul, cantolan kita dâ' ka Kanjeng Nabi, cinta kita ka Kanjeng Nabi, mandhâr sajân ètambâna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lafdhan wa ma'nan, ruhan wa jasadan. Kalabân barokana Maulidir Rasul, daerah Sabungbung secara khusus, Sepudi secara umum, secara napa Indonesia secara global, èjhâuwaghi dâri musibah-musibah, bencana-bencana, para tan-tarètan, penyakit-penyakit, bâlâi-bâlâi, baik dari dalam negeri maupun luar negeri, baik dari tasè' maupun dari tadâ' lèndhu-lèndhu dâ' budi mangkèn. Amin, Allahumma. Tadâ' sè maressa magelisah dâ' budi mangkèn. Barokana molod. Amin, Allahumma. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Rabbana lakal hamdu bi jalalik. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma bi haqqi suratil Fatihah wa bi haqqi man unzilat ilaihi suratul Fatihah wa bi haqqi hadzal maulid an taj'alana min ummati Sayyidina Muhammad, an taj'alana min ibadikas sholihin, min ahlil iman wal yakin, minas sholihin was sholihat, minas syakirin was syakirat, minas shabirin was shabirat, minas shabirin was shabirat, minas shabirin, minal mutawakkilin wal mutawakkilat. Allahumma bi barakati hadzal maulid, ba'id an hadzihil buq'ah, anil baliyat, anil musibat, anil fitan, anil mihan, anil alaik, anil awaik. Allahumma hawalaina ya Allah, wala alaina. hawalaina, ya Allah, wal ala, walai wal alai. Innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma ighfir ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma tatajawaz an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna min ummati Sayyidina Muhammad wa anta radin anna. La tada' fi majlisina hadza dzamban, wa la aiban, wa la hamman, wa la huznan, wa la maridan, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha, ya rabbal alamin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Undurna ya Rasulullah. Olatè bhâdhân kaulâ Rasulullah, ommat ajunan neng akhir zaman. Undurna ya Rasulullah, adrikna ya Rasulullah. Syafa'ataka ya bardan barida, ridha mardiyya. Subhana rabbika rabbil izzah. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.